Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television kumene timati TTV, tafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive. Iyi ndi programu imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yokuti auze mtundu wa Malawi. Dzina langa ndi Wonder Msisya, ndipo programuyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ndipo nthawi ino ndithandizeni kuti tilandire alendo athu alero. Alendo athu alero ndi Bambo Wonderful Mkhutche, amene mbuyo monsemu ambiri amene takhala tikutsatira zochitika mdziko muno timaziwa ngati iwowa munthu wolankhulirapo pa nkhani za ndale, political analyst. Komano khazikhazi mu February chaka chino iwowa adanena kuti asiya za analyst zo ndipo alowa ndale ngati mmodzi mwa mamembala a chipani cha dpp. Nde tinachita chidwi kuti aa, analyst wasiya za u analyst, afuna kulowa ndale? Nde tidayitana kuti timve kuti chatsitsa dzaye mchani kuti njovu itchoke mnyanga. Ndakulandirani a Mkhutche. Zikomo kwambiri, Wanda. Inuyo ndi dzina lokuti anthu ambiri amalidziwa mdziko muno, na munthu amene amasatira za current affairs, chifukwa mwakhala mukulankhulirapo kwambiri ku nkhani za ndale. Nde tidadabwa mu February chaka chino tikumva kuti tsopano mwasiya zimenezo koma mufunano kukhala kutsogolo, amati frontline politics, ndi chipani cha dpp. Choyamba, mwina nkutheka kuti ena sakukuziwiranitu, ndimati mwamsangamsanga, kodi Wonderful Mkhutche ndi ndani? Zikomo kwambiri pondilandira kudzakhala nawo pa program imeneyi. Inedi kwambiri anthu andidziwa ngati olankhulirapo pa nkhani za ndale komanso zina ndi zina zochitika mdziko muno. Zimenezo ndazichita kwa zaka zochuluka ndithu. Koma pokuti china chonse chimakhala ndi chiyambi komanso mathero ake, ndi nchifukwa chake tikukamba pano kuti titagwira ntchito imeneyi tinaganizano kulowa frontline politics. Koma ine ndi Malawi ndithu, amene ndimachokera ku Nsanje, ku Lower Shire. Mayi ndi abambo ndi akomweko. Tabadwira mdziko muno, takulira momuno. Nde tikamati kuti kuzimvetsa ndale za Malawi, tikuzidziwa potengera kuti ndinenso nzika yakuno, komanso kuphatikiza apo ndinapanganso maphunziro a zandale, political science. Kuti kumeneko? Ku University of Malawi, komwe ndinapanga masters in political science. Nde ndale ntha kunena kuti ndikuzimvetsa ngati nzika ya dziko lino, komanso kuti ndinaziphunzira, komanso kudzera ku maphunziro komweko ndakhala ndikupanga interact ndi anthu andale ndithu akuluakulu amene ali mu zipani, koma kwambiri ndoti chipani cha dpp, chifukwa kumeneko ndikomwe kuli anthu omwe ndimadziwana nawo ochuluka. Ndiye nchifukwa chake nthawi itafika naonano kuti izi tazichita kokwana, titaona mtunda winawo. Kuti mwapanga zimenezi ngati political analyst kwa zaka zingati, komanso ndi chani chimene mukhoza kunena kuti mu ntchito yanu imeneyoyo, mwina Wanda ukaona izi, ukamva izi, ineyo ndikhoza kumanena kuti izizi ndinali gawo limodzi la zimene tidapanga zimenezi? Ntchito imeneyi tayipanga ndithu kwa zaka zochuluka. Nditha kumanena mwina zaka zopitirira kandi 7, kandi 8. Ndinayamba nthawi imwe ndinkapanga maphunziro anga ku University of Malawi. Ndiye umati ukamati kuphunzira za political science, maphunziro ake ndi abwino ndithu, onena kuti amakupanga shape kuti ndale uzitha kumaziona mosiyanira nako ndi momwe anthu ambiri amazionera. Chifukwa chake mwina ena amatha kumanena kuti iya, zomwe maphunzira ndale za mabuku zimenezo sizogwira pa ground. Koma ayi, komangokhala kuti wanguonjezera maphunziro kuti ukhale ukuzimvetsa zinthu zija mosiyana. Ndiye mu zaka zimenezi, pokuti kunali kulankhula kwa magawo osiyanasiyana, ta ikapo ndemanga ndithu zinthu zochuluka, chifukwa kwambiri chomwe chimafunika nchokuti nkhani kakhala kuti yachitika mdziko, anthu akamati akuyenda pamoyo wa tsiku ndi tsiku akuyimva motani, komanso ifeyo ngati anthu amene tili ozama pa nkhani ya ndale, kodi tikuyenera kuti tione motani? Ndipo tikati talankhula, zimathandiziranso kuti anthu aja azimvetse bwino, chifukwa kunali ma debates monga ngati zaka zapita zena amazati iyayi, mwina president tike malire Zaka. Zaka kuti asamadutse apo kumapita uko. Ndikukumbukira nthawi imene chananena kuti lamulo limene si lofunikira, chifukwa tikati tione context ya momwe amabweretsera lamulo lija, anthu ena amangofuna kuti apangise president, Professor Peter Mutharika, kuti asaime nawo zisankho zapitazi. Ndiye pena kumakhala nokuzindikira kuti kodi ndi chanzeru kuti mdziko muno tingobweretsa lamulo basi kungopanga target munthu wina? Ngati lamulo likubwera, likhale kuti likuyankha mafunso a wina aliyense, osati kuti tingoloza munthu mmodzi kuti tiyike lamulo kuti uyo zake zisayende zandale. Chabwino. Now, munaganiza bwanji kuti mufuna musiye ntchito imeneyi, kenaka mulowe ndale, nkusankhanso kuti ndale zakezi ndipangire ndi chipani cha DPP? Ganizo limene ndi lakalekale ndithu, chifukwa mbuyomu ndikukumbukira momwe ndinkapita kukapanga maphunziro masters in political science ku University of Malawi, ndinkalankhula ndi anthu ochuluka, kuphatikiziraponso bambo anga. Ndimazati ndikapita kumeneku, chidwi cha ine chonena kuti ndidzalowe ndale, kulowa ndale ku chipani cha DPP, chifukwa pa nthawi imeneja inali za zisankho za mu 2014, ndi zomwe ndinapangano chiganizo chokuti I think kutsogoloko ndidalowera motere. Koma zimangotengerabe chabe nthawi, kuti kodi nthawiyo ingazakhale litiro? Momwe tidapanga maphunziro, tapangapo zinthu zambiri, kuphatikiza za political analysis, ma consultancy osiyanasiyana, koma imazafikano nthawi kuti ndikuona kuti izi ndazipanga mokwanira, na kenako ndilowe chipani. Tikakamba za chipani cha DPP, ndinayamba kuchikonda pakanthawi ndithu, makamaka kuyambira 2009 momwe kunali malemu Bingu Mutharika. Tonse tikukumbukira ndale momwe zinayendera chaka chimene chija. Wina aliyense anali okondwa kuti tili ndi president amene watsogolera bwino. Kuwina kwakenso kunachita kuoneseratu kuti dziko lonse lamukonda. Ndipo ine ndinali mmodzi mwa anthu amene ndinavotera nawo Bingu Mutharika komanso chipani cha DPP. Ndi kuchokera nthawi imeneyo ndi pamene ndimakhalano ndi maganizo onena kuti ineyo ndi wa chipani ichi, komano pamene ndikugwira ntchitoyi, pokuti mtundu wa Malawi kumvera ine, sindikuyenera kuti china chilichonse chomwe ndikulankhula chizingooneka zawo kuku. Then ndimayesesa ndithu kukhala objective, komabe nthawi inafika kunena kuti tipume kayezi, kenako tiyambe mtunda wina. Mwayiyamba nokha nkhaniyo kuti mafuna mukhale objective. Ndi zotheka kuti ukuzitchula mwini wakewe kuti you are a political analyst, koma uli ndi chipani chimene umatsatira, chimene umachikonda, nkumakhala objective even ukamayankhula nkhani za chipani chimene chocho? Kwambiri. Anthu amaona ngati kuti ndi zovuta, koma si zinthu zovuta, chifukwa kuti ukhale objective, kwambiri no zimatengera kuti iweyo ukamati ukulankhula, kodi ukufuna maganizo anthu amene akukumvera achoke ndi chani akamati amaliza kukumvera? Kwambiriso zimathandizira kuti ukupanga shape Momwe anthu ndale akuzionera, so wina aliyense amene amazitchula kuti ndi political analyst ndi wandale ndithu, ali ndi chipani, chifukwa zisankho zomwe zapitazi, ngakhale ma political analyst wina aliyense anaponya nawo vote, zimene zikuonetsa kuti amakhala ndi chipani ndithu. Koma imafika nthawi ina pamene wavala udindo wina wake, anthu akukufunsa, umayenera kuti unene chilungamo momwe zinthu zilili, ngakhale zomwe utalankhulezo mwina sizikhala zogwirizana ndi mbali imene uli. Komano apopo wavala udindo wina umene ukuyenera kuti anthu akukudalira mawu ako. Ndeti zotheka ndithu. Ndikukhulupirira kuti ineyo azitengera momwe anthu amazimvera, koma momwe ndinkapanga za upolitical analyst, ndimayesetsa ndithu kuziona zinthu mwa mbali zonse zonse, kuti ngati kuli kukonza mbali iyi kapena mbali iyi, wina aliyense akhale kuti akuzimva bwinobwino. Pachizungu pamakhala mawu kuti conflict of interest. Chitsanzo munapereka apachi kuti chimodzi mwa zinthu zimene mmachita highlight kuti munayikapo mlomo wanu ndi pamene pankamveka kuti panali maganizo ofuna kubweretsa lamulo kunena kuti tisangoyang'ana minimum age ya munthu amene akhoza kukhala president, chifukwa tinanena kuti munthu amene azikhala kuti ali ndi zaka 35 kupita mwamba. Anthu ena ananena kuti tibwerenso ndi lamulo lonena kuti munthuyo asamapitirire zaka zakuti. And nkuyankhula kwanu mukuona ngati kuti lamulo limenelo linkabwera ncholinga chopanga target munthu wa chipani chanu. Kunena kuti poyankhula pamene popo you were conflicted because inuyo munayamba kukonda DPP nthawi ya Bingu, kutanthauza kuti throughout your career makhalabe kuti ndinu wachipani cha DPP. Patabwera nkhani ngati imeneyi imene ma pasi pa mtima pano mazuwa kuti akufuna kukhomerera candidate wa chipani changa, inu mukanatha kuyankhula objectively on that issue, kapena you were conflicted because munali ndi ma vested interest in trying to defend the party that you also follow? No, sikuti panali ene conflict of interest, koma chifukwa nditalankhula nthawi imeneyo ambiri anagwirizana nane potengera ndi momwe ndale zimayendera. Mukanatha kuyankhula zosiyana zimenezo? Bwinobwino, bwinobwino. Chikha kuti nkhani imayenda mwa mtundu wina ngati kusiyana ndi momwe inali nthawi imeneyo, ndikanatha kulankhula, chifukwa ngati momwe ndinanena pakuti mawu anga nimamvetsa kuti ndikakhala kuti ndalankhula pa chinthu, zimathandiza ndithu kupanga shape anthu ena kuti ndale aziona motani. Ndikanakhala kuti inali mosiyana ndi momwe inalimo, ndikanapanga. Koma pa nthawi imene zinachita kuonekeratu kuti lamulo ili angofuna kupanga target Professor Peter Mutharika, ndi chifukwa chake naona kuti aa, ndale sizikuyenera kuti tizipanga choncho, kupanga lamulo, anthu apite ku parliament kukakhala pasi, basi kungopanga target munthu mmodzi, zimene zikuoneka kuti sizimagwira. Koma Mkhutche, ife tingakukhulupireni bwanji kuti objectivity yanu cannot be questioned, pamene, yes, mmene mukunenera, tonsefe timakhala mwina ndi mbali imene timatsamira, komano sitimafuna kuti mpaka namwina ziziwika? Koma inuyo mwanena even kuyambira kuja kuti mwakhala mukuyankhula ndi anthu aku DPP, kusonyeza kuti anthu aku DPP amaziwa kuti uyo ngwathu. So influence yomakuwuzani kuti ankhuche pamenepo muyankhulepo, chanja mwinaso mukamaliza kuyankhulako makachita ripoti kuti amaona amene ndayankhulira pamene paja, ah, imenecho sichitheka, anthu aja mwachita bwino, mwachita bwino. How can we trust your objectivity when you're coming here to admit kuti you've always been DPP all along? Kupanga trust objectivity, kwambiri zitengera anthu momwe amamva ndikamati ndikuyikapo mlomo pa zinthu zochitika mdziko muno, kuti kodi ndikachinena iziti nthawi zonse chimakhala kuti chikubakira DPP, kapena nthawi zina zikakhala kuti mwina kumbali ya ineyo sizili bwino ndimathanso kulankhula? Chifukwa chomwe ineyo feedback ndimayipeza tikakhala kuti tungokumana ndi anthu kani makwalalamo, amanenetsa ndithu kuti mawu amene timanena wokhudza ngati political analysis, makamaka kumbali ya ineyo, ndimayesetsa ndithu kuona mbali zonse zonse. Chifukwa tilankhula pamomveka bwino kuti munthu utakhala kuti uli ku chipani kwina kwake, koma chipanicho chimapangidwa ndi anthu, kuli anthu amene si nthawi zonse angamapange zinthu zolondola. Nde ndi zotheka ndithu, komanso ndi zovomerezeka kuti ngati kuchipaniko zina zake sizikuyenda bwino, kuzinena. Ndipo momwe ndinali ngati political analyst, nthawi zimenezo zimafikapo ndithu kunena kuti kuchinena kuti chinthucho sichili bwino. Koma do you understand, ndimamvesesa chifukwa chani chimene anthu amapangira declare kuti apa pali conflict of interest? Mumamvesesa? Eh, kwambiri. Kwambiri. Chifukwa chokuti umaziwa kuti pafika nthawi you be conflicted. Inuyo, are you telling me kuti panalibe nthawi yokuti panali zinthu zina zokuti inuyo maziwa kuti you are conflicted, but because you never declared, probably you may have kept quiet or you may have done things yokuti mumaziwa kuti izizi? That's the reason andimabwera poyera kusana kuti ineyo ndimasatira izi, or even anzathu mmakhoti timatha kuona ma judges akuzichita recuse from milandu ina, ife amaziwa kuti mwina munthu ndikundziwa. Kwambiri. So chigamulo changa, even chitakhala choona, koma m'maso mwa anthu sichizaoneka kuti chidali choona, chifukwa zazindikira kuti, ah, jaji Akulu achinali conflict of interest. Mmamuziwa munthu uja. Okay. Can you come here ndikunena kuti there was never a time kuti you were compromised chifukwa chokuti munayankhula zinthu zina zake, kuti mudakakhala pasi munaona kuti izi ndinayankhula chifukwa cha ma biases anga amene anali ndi a subject imene timayipanga discuss? Kutheka nthawi imeneyo mwina zinalipo, komano amene angaweruze bwino sindingakhale ineyo, chifukwa choti ine ndikakhala ndafunsidwa funso, ndimangoliyankha ndi momwe ndalionera. Bwanji osanena kuti ine nkhani za DPP musamandifunse, chifukwa ineyo ndili ndi ma biases anga, nditha kuyankhula za zipani zinazo, koma za DPP musandiyankhe? Is it not mu profession mwanumo accepted to declare kuti I am conflict, I'm conflicted? Zilipo, zimatheka. Ndipo kwa ma occasions ochuluka ndithu ndafunsidwapo nkhani zimene ndikuona kuti ineyo sindingayikepo mlomo, chifukwa choti anthu amene akuyenera kulankhula ndi ena ake. Nde atola nkhani ndithu ndawuzapo mochuluka ndithu kuti nkhani imeneyo bwanji mudakafunsa akuti, chifukwa chokuti ineyo momwe ndingachionera ngati political analyst, mwina sindingachilankhule momveka bwino, komanso kungotengera ndi nkhani nature yake, kuti ndikayilankhula mwina anthu pokaimva akayimva kuti aa, kula amenecha khangati akulankhula motsatira mbali yakuti. So ma occasions amenewo akhalapo ndithu, pamene kungovomereza kuti apapa sindingayikeko mlomo, nkuwauza kuti takafunsani anthu akuti. Koma pa nthawi zambiri zimakhala kuti ndikachiyankha chinthucho, ndiye kuti ndili to the best of my knowledge about that issue, komanso mozindikira kuti mawu anga akapanga shape momwe anthu akazionere zinthu. Nde pamenepo ndeni pamene ndimayikapo objectivity yanga ndithu. Why didn't you declare publicly kuti ineyo am a political analyst, koma at the same time ndine otsatira chipani cha DPP, kuti anthu tizidziwa? Pa chifukwa nde tikapanga choncho, tikulankhulano kuti political analyst wina aliyense amene akupanga panopa ndoti akuyenera kupanga declare, chifukwa ndanena kale poyambirira No. poyambirira paja Chimene kuti wina chimachitika- aliyense. Yeah, chimene chimachitika, munthu umatha kupanga follow chinthu usali membala, right? Usali wa chimene chocho, because at the end of the day you have to decide. Citizen aliyense, mwina tikakhala zovotazo timapanga, but where somebody now knows kuti ineyo zapyolano pokuti even anthu akuchipani kwakudziwa kuti ine ndine wawo, it's not even rocket science, bwana. Anthu aja ndikuti azikufikira chifukwa aziziwa kuti uyoyo. Chimodzimodzi ngati ife atolankhani, timayankhula nkhani zambirimbiri, koma where a journalist has actually declared kuti ine ndi waujeni, then people are going to start questioning me. Ndikakhala panopa, akudziwa kuti mwina kumbaliku kaya nda MCP amandiyankhula, ase izizi zathu katiponyerapo, kaya nda DPP amandiyankhula, anthu azandikhulupirira bwanji kuti pakamwa pangapa pakulankhula zoona zokhazokha, pamene ineyo kumbaliku ndimakumana nawo anthu amenewo? So apano ndikuti tikulankhula nthawi ziwiri zosiyana. No, I know kuti panopa Chifukwa panopa mwapanga declare ano kuti mwalowa DPP February, but I'm saying all along mwanena nokha kuyambira kuja kuti inu nda DPP kuyambira nthawi ya Bingu, mwanena ndinokha. So ndi pamene ndingofunsa pamene popo kuti chovuta ndi chani kunena kugulu kwa anthu kuti ineyo am a political analyst, koma ndimakhala biased towards that, so that anthu aziziwiratu ndi pamawa they must not scratch their head and say, kodi can we question his objectivity on these issues because he was compromised?" No, ngati momwe ndikunena kuti apa ndoti tikufunsa ma two separate occasions. Ineyo ndalowa DPP kugulu mu February chaka chino. So kuyambira February mpaka kuzafika panopa, sindinapangepo ma media interviews, pozindikira kunena kuti ndapanga declare kuti ndine wachipani chakuti. Ndipo ndikakhala kuti ndine member wa chipani chimene chocho, sindikuyeneranso kumapanga nawo ma media interviews. Ndipo atolankhani ambiri anauzidwa, akudziwa zimenezo. Komano tikatenga period yakumbuyo konseko, ndizomwe ndimanena kuti nthawi imeneyo ndinali ngati any other normal political analyst, onena kuti iye ndi analyst koma ali ndi chipani chimene amachitsata. Nthawi imeneyo nditha kuwerengera kuti ndinali ku chipani, koma osati ngati member ngati momwe ndakhalira kuchokera February mpaka Mabisala. kuzafika panopo. Mwachidule ndoti munali ku chipani koma mabisala. Mwachinsinsi. Ayi, apono ndezikhala ngati kuti momwe wina aliyense amachitira kuti ali amatsatira chipani china chake koma amagwira mwina ntchito zina, sanganene kugulu. Ndoti wina apo, ndoti tikutanthauza kuti wina aliyense amakhala kuti akubisa. So tikayankhula fundo imeneyo, ndoti inenso kumbuyoko, yes, ndimabisa. Nde chimene chakupangisani sopano kuti mubwere poyera nkunena kuti ndabisala kwambiri, ndituluke," kuli maluzi ku ma analyst, political analyst, kuli dzuwa kumene kumwaona ti DPP ili mboma sopano, kumene kuli keke, tikadye nawo keke. Why didn't you join ili ku opposition? Oh, kwambiri ngati momwe ndikunena kuti ndi nthawi, ndi nyengo, kungoona kuti Nthawi imadikira kuti awine kachisankho? Ayi, chifukwa mbuyo monsemo timakhala kuti anthu tili limodzi, munthu kudziwabe kuti ndinu achipani chakuti. Zonena kuti DPP idzawina zisankho za chaka chatha, ifeyo ngati ma political analyst timazidziwa ndithu pakanthawi. Ndipo ndabwerapo mwina ku Times TV kuno ma ulendo angapo kudzanenanso zokhazokhanso, kunena kuti momwe ndale zikuyendera, tisanaponye zisankho nthawi imeneyo, momwe ndale zikuyendera zikuoneka kuti zisankho zikubwerazi zilowera uku. So pamene inawina DPP mu September muja, sichinali chinthu chodabwisa, makamaka kwa munthu ngati ineyo. Ndiye chikhala kuti timangofuna kungochilowa chipani pa nthawi imene zinali bwino, ndoti nkanatha kulowa nthawi imeneja. Komano timadziwa no kuti apa tikulowa period ya zisankho, ya kampeni, ndipo ntchito ya ineyo ngati political analyst ifunikira kwambiri. Ndiye kuli bwino tipange ntchito nthawi imeneyi, kenako zinthu zikakhala kuti zatha, nkudzanenano kuti ndalowa Mapanga kuchipani. Kampeni ka ya DPP kuti ntchito yanga ya analyst ifunika kwambiri apa, kwa ndani ifunika? Kwa ndani? Kwa dziko. Anani? Ndani? Kwa dziko. Anani andani zimenezo? Ineyo nanga momwe Osati anakutumani ukoko Ayi. kuti iya mutithandize kayi tikadusapa, Ayi. kenaka tikawoloka ukuku, nde tibwere tizakambirane ino kuti kodi mmene mwasonkhera mmemo tikupakulireni pati? Ayi. Kulakwa kuganiza choncho? Nkulakwa kwambiri, nkulakwa kwambiri, chifukwa tikayang'ana ku ngati kuma political analyst, umakhalanso ngati ndi udindo ndithu. Kodi kuli ndalama meo kapena ndinoshota? Ayi, kushota ndiye kulibe. Kushota Ndinu kulibe. kuli ndalama kuma analyst, kumazitenga kuli ndalama zanu? Kwambiri. Timakhala kuti tikupanga ma consultancy Osati anthu osiyanasiyana. amabwera uzachita lobby kumeneko? Ayi. Azipaniwa? Ayi, anthu wa Ankuchi. Ayi, anthu akuchipani ndi ma political analyst sikuti pali ubale onena kuti ponda apa ndipondepo. Ankuchi. Timangokumana zikakhala kuti mwina kunali mwina meeting ina yake yokhudza zandale, ndi achipani ayitanidwa, nawenso uli konko, basi kukumana mukucheza. Do you know kuti Amalawi aja amadziwa? Andi pano patibwere pano tinene zoona, sometimes anthu timazaona ngati kuti Amalawiwa, Amalawi tisopusa. Hey. Mokuti kukundandisani ma analyst, anthu akupasani zipani zanu, aziwa uyu ngwachipani wako. Umafika pena ukampasa even funso, even iwe ngati mtolankhani ukamfunsa analyst, mmene akuliyankhira funso lija mazaziwa kuti, "Oh, Mkuluyu eya, yambali." Mkuluyu wasamira uku. Koma komano zikatero ndoti kwa ineyo ndi ikhala nkhani yosiyana, chifukwa mbuyomu ndimatha kuona mwina akuchipani uku akuzandinena kuti amene ndi wauku, kenako akuchipani uku kuzandinena kuti amene ndi wauku, chifukwa chonena kuti nkhani timaziona ndithu objectively. Ndi chifukwa chake sinakhalepo nthawi imodzi kunena kuti anthu kumazati ya amene ndi wa mbali za uku, sizinachitikepo zimenezo. Koma kunali kungoponyerana chifukwa choti nkhani kakhala kuti yabwera imangolankhulidwa momwe ililimo. Chabwino, so mwati mwabwerano ku DPP chifukwa chani? Ku DPP ndabwera pa zifukwa zingapo. Choyambirira nchija ndimanena kuti chipani cha DPP nayamba kuchikonda pakanthawi ndithu. Ndiye poganizira kuti ndinalinso ndi maganizo Makonda chani ku DPP ko? A zinthu zambiri. Chipani cha chipani chachikulu mdziko muno. Momwe ndalowamo ndi pamenenso ndayambanso kuchikonda moonjezera komanso kuchimvetsa, chifukwa tikati tione in terms of ma ground structures, kuti kukhala organized pa ground, ndikukhulupirira kuti kumalawi kuno kulibenso pa chipani chachikulu mwa mtundu umenewo ngati DPP. Tikamakamba pa ground, ndoti tikukamba anthu achipani amene ali kudera mpaka ukafika kumtunda. Mufanizira ndi zipani zanji mukamanati palibenso? Mumafani MCP, Congress, mumayiphatikiza pamene? Sindingalankhule kuti tifaniza ndi chipani chakuti. Ine ndingolankhula za chipani Munthu chimene unganene kuti ndikuchokerako. Mwinanso kuposa zina zonse usakuchita compare, nde kuti mukungoyenera munene kuti mmene ndimaonera ine kwathuko timapanga zikuluzikulu, koma mukati kuphatikizapo ena onse, nde kuti definitely you're drawing a comparison. Komano apono olo nditanena choncho, umboni ulipo. That's why Taona zisankho That's why zapita ndikufunsani chaka kuti chathacho. Kufanizira ndi Congress. Ayi, sindingachite kutchula kuti ndikufanizira ndi chipani chakuti. Because Congress nayo imaziguguda pa mtima kuti now when it comes to ma structures, even ma offices, ayi, ife ndi tinamanga pena paliponse. Komano taona momwe zachitikira September chaka chatha kuti Yeah, no, I wasn't saying kuti in terms of kukhala otchuka. I'm saying kuyika ma structures, because ndi yomwe makamba ine kuti chimodzi mwa zinthu zimene ma structures, mazikonda yes. ndikuti chidayika ma structures ambiri. Ndene manena kuti komano ngati a Congress nawo samaziguguda pa mtima kuti ana ma structures simungatipose. Hey, awo ngati chipani chilichonse chili ndi kuthekera kapena khumbo lomafuna kuzilankhula motero, nde akamalankhula kuti nawonso ali ndi ma structures, ndi nkhani yawo imeneyo. Koma ine ndikulankhulano Za chipani chanu. Ngati member wa DPP Kodi ndinu ndi momwe ndinu ndazionera. ndani kumene ku DPP ku? Apano ndine, tangoti ndine member chifukwa choti ndinangolowa, koma ntchito ndokuti ndikamati ndikugwira kuchipaniku kwambiri ndingogwira ndi anthu amene amagwira pa ground, ngati ma ground structures komwe ndikukhalako. Chabwino. Eh. Mpamene mukufuna pamenepo, pamene pali mpoyambira fa munthu ukamalowa chinthu umakhala ndi ma ambitions. Sikuti inuyo mungasiye political analyst kuti mungokhala kuti nali member. Mukuyang'ana pati, ankhuche? Andi kuti ngati nthawi malefu akuchedwesa nthawi, kumati lefu nthawi ndikufuna ndikhale apopo pamene mwina nthawi upanga impact. Ayi, ineyo ndilibe maganizo amenewo. Ankhuche. Kwambiri pamene ndinkalowa ndale. Ankhuche, inutu ndi munthu wangu. Iya, dikira kaye wanthu. Ndipo inu ndine Dikira kaye wanthu. takhalapo malo amodzi, machita zina mmene mapanga analyze, timakumana. Eh? You have your master's degree, inuyo mwanena momunomo, from University of Malawi, Chancellor College. Munali a political analyst. Mwasiya zimene zozo basi kuti muzipo muzijiya kujeni ku DPP? Inu ndojiya? Ayi, ukapita ku chipani sikuti umakhala kuti ndi wojiya. And kugwira ntchito pa ground, kunena kuti mwina ndili kudera ngati kuzomba, kuti umagwira ntchito ndi anthu aku region, sikuti ukujiya. Komano ngati momwe nanena poyamba paja, kuti maganizo olowa ndale ndi akalekale, ndipo tikamati munthu ukulowa ndale ku chipani, zimafuna kuti chipani uchidziwe kuchokera pansi mpaka nokafika pamwamba. Ndiye sikuti ungangolowa chipani kenako ukufuna uzayambe kudziwa zakumtunda usanadziwe kuti pansipa zimayenda bwanji. Ndiye chifukwa chake kwa ineyo ndalowa ndi mtima ofuna kuphunzira, kuti kodi akamati anthu kudera akukumana, akupanga organize, akulankhulana kuti chipani tichiyendetse motani, kumakhala zolankhula zake ziti? Nde ine ndikumayesesa ndithu kumapezeka madera menemo kuti ndiphunzire, chifukwa ndale zomwe ndinakaphunzira ku Chancellor College ndi zimene anthu amanena kuti ndi za m'mabuku, pamene pa ground palinso ndale zina zimene umayenera kuti uzichepese, ufikepo, uzindikire kuti chipani timachiyendetsa motani. Mukuonera Times Exclusive imene ndikucheza ndi a Wonderful Mkhutche. Iwowa adali a political analyst kufikira February chaka chino, pamene alowa ndale ngati sopano wandale wa chipani cha DPP. Tikupita ku break. Tikachoka kumeneko tipitirize kucheza kwathu, ndipo tionera uthenga ochokera kwa Rainbow Paints. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Kupitirira ndi programu yathu ya tsiku la lero ya Times Exclusive, imene tikucheza ndi a Wonderful Mkhutche. Iwowa ndi membala wa nyuwani wa chipani cha DPP, kujoyina chipanichi mu February chaka chino, koma mbuyo monsemu iwo akhala olankhulirapo pa nkhani za ndale. Ndiye tinachita chidwi kuti timve kuti zayenda bwanji pamenepo. Ankhuche, mwalo wa DPP, mwalowera ku region kaku ndi ku district, mukuthamanga pa ground, end game yake ndi chani? Izizi inuyo analyst simungapite mene mmene munenera kuti yayi, amati muli ndi ndale za theory. Mukamaliza za pa ground pa, muyang'ana pati? Kwambiri, chidwi nchonena kuti chipani cha DPP chipitirire kukhala cholimba. Pamene tinapambana chaka chatha muja, wina aliyense anaona kuti chipani chili chachikulu ndithu mdziko muno. Koma kuti chipani chipitirire kukhala cholimba, chikufunika anthu amene ndale amazidziwa. So ine, ngati momwe tanena kale kuti ndale mwina ndikuzidziwa kuchokera pa maphunziro, ndekuti tikaphatiza maphunziro aja komanso kuzidziwa pa ground, ndekuti zithandizira kugwira ntchito ndi anthu kuchipaniko kuti chipitirire kukhala cholimba. Mukuyankha funso lero lomwe momwe mwandifunsa kuti end game yake ndiitiyo? Kuti mufuna mukakhale pati, osati end game ya chipani cha DPP. Ayi. Ndikufunsa za inuyo. Tikakamba Kudabwa kuti inuyo zoti chipani cho chawina zisankho tikuziwa, zoti chipani chachikulu tikuziwa, siungagwese Kongolesi uli a small party. Kwambiri. And anthu sankakhulupirira kuti chipani chimodzi chikhoza kuwina Kungopambana 50% kudusira plus 1 50% kamodzi plus nkamodzi. one. Ambiri ankaona ngati tipangaso kachikena chifukwa chake tinali busy kumafunsana za mabajeti, koma ayi ndithu, 1 ndi 1, so tikudziwa zimenezo. But inuyo, nkhani mfunso ndila inuyo tu, bwana, bwana Mkhutche, muyang'ana pati? Palibe ponena kuti ndingamakhale Mwachita kuti kachibwibwi. aa. Mwachita kachibwibwi. Ayi, chifukwa choti iwo khangati ndikakamiza kuti ndichite tchulo kuti ndikuyang'ana. Azindikukakamizani chifukwa chokuti ine ndikuziwa amene zimakhali azinthuzi. Ayi. Ah, mfumu. Ayi. Amfumu, So, munthu. Ayi, Amfumu, amfumu. ndendamverani. Amfumu, munthu, Ndamverani. I know it's good to be humble, koma mfumu, sometimes mabwana amaonera atu zinthuzi. So simungabwere pano manamizira ngati simufuna chinthu, ndiye kenaka chikakuphonyani muzanena kuti ah, koma abwana inuyo simungalowe mmene mumu basi kuti mufuna muzikangothandizira kwangothandizira. Kodi kukhala ndi kufuna chinthu nkulakwa? Ayi, sikulakwa. So inuyo palibe pamene maganiza kuti mukhoza kukhala nkutumikira bwino? Malowa alipo ndithu, komano sikuti ngachitoti ndi pakuti, koma chimene munthu umangofuna chonena kuti ndi kuthekera kwako upasidwe mpata umene ukuti utha kukhala ponena kuti kuthekera kwako kutha kupanga impact anthu ambiri. Kodi kuyankhula chonchi mchimalawi osangonera ifa numati ndikamaonera pano pangati mukusatira even zimene zikuchitika ku UK, Labour Party, a prime minister, anthu panopa ma MPs I think 100 chakuti akuti tulani pasi udindo wako, ndipo awa akubwera, even a health secretary akubwera kuchita kunena kuti chinthu chine ndifuna ndikatenge. Sise sikuti akuyamba anayi, because amanena anthu pena pakuti amwene chikukuchezani chinthu chine ndifuna kutenga. Kwathu kuno umati ukanena chocho umakhala ngati ndiye kuti walakwitsa chanja. Mesa mukunena zoona zokhazokha, ngati kuti chipani chathu chitalimba kuti aine aphiri ine atandimenya atandiyika kumbuyo kuja pa namba 2 paja, a defense chatikamanga pakati paja, ndakhala kuti ndikumenya ku 11 kumanzereko, ah, ndiye kuti kusogolo kuja nthawi umamwesa zigoli. Nkulakwa kunena choncho? Ayi, sikulakwa. So iyo manamizira ngati kuti situfunazi, ngati kuti tikayankhula choncho nakakhumudwa. Bwana, mufuna mutakhala pati kuti chipani cha DPP muchitumikire bwino and chipanicho chikafike kutali? Sikulakwa, koma nditha kuti paliponse pamene pangapezeko kutengera ndi kuthekera kwanga, ndiye kuti nditumikira pamenepopo. Zabodza. Olo atanena kuti kaya mukhala konko Ah, kuli zabodza, John, bwana. kaya mukhala pati, koma nkhani Inuyo- yaikulu ndionena inuyo kuti simungabwere kuzapanga interview kuntchito kunoko ku Times kunoko. Nde muzindiuza kuti with your master's degree, olo mutamakolopa paliponse, olo no mukuziwa pamene mukupafunapo, koma muchita mantha, mwina pali munthu wina kapena muoneka ngati mwabwera mufuna zinthu. But for me, I believe kuti sometimes it's good to be honest. Yeah, kwambiri, it's good to be honest, and zomwe ndikulankhula paso ndi honest eso yomweyo. No. Ndi honest yomweyo, kunena kuti You are being diplomatic. Aa, munthu kamati ukulowa ndale eti, ngati momwe ndanena poyambira pacho kuti kumafunika kuzilowa ndi mtima ophunzira, chifukwa ndaletu za pa ground ndi zomwe mwina tinaziphunzira ndizosiyanira nato. Mwina kalekale anthu akamati akulankhula, ndimakhalanso ndi mtima okhala ngati kuti kuwatsutsa, koma panopa ndazindikira kuti pomwe ndalowa kuchipaniko, ndale zake ndizosiyanira nato. Ndezimafunika ndithu kuzichepesa, kuphunzira, kumaona kuti kodi ndi ma abilities amene ndili nawo panopa ndi patipo pamene ndingatumikire chipani kuti zothekera kwa ine kukhale ndi impact kwa anthu ochuluka mkati mwa chipanimo komanso kunja kwa chipani. Chimodzi mwa zinthu zimenezozo ndi mmene anthu atakuoneni, mmene mukuyankhulira muno. Mukuti munomo mutakhala kuti ndi mwayi kuti anthu akuchitani interview akuchipani wanu, kwaona kuti a Mkhutche abilities, for sometimes mdziko munomo, a Mkhutche, I'm sorry to say, umadabwa kuti anthu ophunzira bwino kwambiri ali ndi zima degrees awo, first degree, second degree, ma masters, ndikuti amenewo kandi mpaka na ma PhD, koma akatsegula pakamwa ndi pamene umazaziwa kuti, my good Lord, I think ifeyo sitipita kwina kulikonse if these are the people that are supposed to be the most educated and this is how they reason and this is how they talk and this is how they analyze things. I think we are doomed. Kwambiri. Do you understand what I'm saying? Yeah, ma occasions amenewo taonapo ochulukirapo ndithu. Sitingachite kumakhala ma specific, kutchula ma specific examples kuti akuti akuti ananena motere. Ndipo chinthu china chomwe chikuononga dziko lino mwina ndi chimene chocho, kuti anthu ophunzira koma kuzaona momwe akuganizira, kuzawapatsa mwina udindo kuti ayendetse chinthu china chake, koma akuchisokoneza. Komanso kandi ophunzira akuopanso kuti azipezeka nawo kujen kundale, kenako nkumadandaula kuti koma anthu amene akutitsogolera kuoneka kuti sakudziwa momwe zinthu zikuyenera kuchitika. So inuyo amene muli odziwana, tapitani kundaleko kuti mukatenge nawo gawo lalikulu loyendetsa dziko kapena chipani. Iyo ndi mfundo yayikulunso imene inandithandizira ineyo kutengera kuti ndi maphunziro a ine ndi kudziwa kwina kumene ndili nako, ndikuona kuti ndisamangozionera kutali, koma nanenso ndiziponye kumeneko, tikapeze mpata kuti tithandizane ndi anthu atsogoleri amene alipo, kuti tiziuzana kuti zinthuzi zitalowaku, zitalowaku, zitha kuthandizira. Nkhani ina imene ikumatuluka ku chipani kwanu kwa DPP, ikutuluka mwapang'ono pang'ono, koma anthu pachichewa amati mbuto ya kalulu idakula ndi tadzaonani tadzaonani. Aliyense akudziwa padakali pano kuti a Mutharika 2030 sazakhalapo chifukwa chokuti amaliza ma term awo awiri. Nde pang'ono ndi pang'ono anthu akumatulukira ndi kumafuna kuti mwina azikhala kuonekera kwa anthu kuti he's relevant, awa mwina akhoza kukhala pa inuyo okuti muli ndi kuzindikira kwa mabuku kwa ndale komanso mwayola pa ground. Kodi succession plan iziyendetsedwa bwanji ncholinga chokuti isatakase zinthu zokuti zikhozanso kusokoneza zimene mwina ngati inu a DPP mufuna kupanga deliver? Because it's barely 8 months into office, but already you can see anthu ena ake omafuna kuzichita position, but at the same time must not just be ignored because it's a very important discussion. So how do we balance? At when is the right time to start talking, discussing, considering zinthu ziwiri zimenezisi? Kwambiri zimangotengera kuti constitution kapena malamulo achipani kulankhula kuti bwanji. Ndiye tikati tione ku malamulo achipani, amanena kuti nthawi yakuti ndi kumene kudzakhale convention, ndipo atsogoleri amene adzatsogolere chipani m'maudindo osiyanasiyana adzasankhidwa ku convention komweko. Ndipo tikati tione mbuyomu, chipani cha DPP chimene chinatinso patsogolo kumamvera malamulo ake amene, so kupita kutsogolo sikuti pakhalanso china. China chilichonse chosiyana ndi momwe atazionera mbuyo. Kudzabwera convention, ndipo kumeneko ndi kumene anthu otsatira chipani cha DPP, motsogozedwa ndi ma delegates, adzasankha kuti ifeyo tikufuna kuti amene atitsogolere ndi wakuti. Ndimene zimayenera kukhalira. Sipamakhala danga lokuti even kuchipaniko kaya nkuona kuti kodi munthu amene tikhoza kumampanga mentor, poti muli mboma, upresident uli kuchipani kwanu, kuti wina wake amene tizimpanga, anthu akhoza kudana naye munthuyo, akhoza, how do you take advantage of the incumbency to try and help wina wache kuti ase mwina chita kugwera koma uziphunzirapo? Ayi, komano nkutero ndoti kukhala kulakwitsa. A vice president sa sangama apange choncho? Ayi, ndisanafike kumene koko, kutero kukhala kulakwitsa, chifukwa chokuti muchipani mumayenera kuti mukhale democracy, ndipo mukakhala kuti muli democracy, wina aliyense amene malamulo achipanimo akumuonesa kuti ali ndi kuthekera kotenga utsogoleri atha kudzapikisana nawo pa utsogoleripo. So pakadali pano kuti kumati mwina a president aziti koma wakuti, kenako tizimuthandizira kuti kumukonzetsera, mwina kukhala kulakwitsa kwakukulu, ndipo zimenezo sindikuziona ku chipani chathu cha DPP. So pakadali pano chidwi chiliponera kuti tiyendetse dziko, tikonze zinthu zomwe zakhala zikulakwika mbuyomu. Inde, mwina nkumaonekapo kuti anthu awo ndi awo akuzikonzetsera zinthu zimene muchipani china chilichonse chimakhala kuti ndi za normal ndithu, ngakhale chipani kaya chili kotsutsa, kaya chili mboma, kaya ndi zaka, mwina kwatsala zaka zochuluka tisanapange zisankho, zinthu zimenezi zimakhala kuti zikuchitika. So zisamaoneke kuti ndi zodabwitsa ponena kuti pokuti chipani cha DPP chili mboma bwezi zitakhalapo. Komano pakadali pano nditha kutsindika kuti chimene chidzalankhule kwambiri ndi constitution ya DPP, otsatira chipani cha DPP motsogozedwa ndi ma delegates ku convention. Anthu ena akamamva dzina la Mutharika amanena kuti dzina limene lijali ndi brand imene mwina kupanda dzina limene lija DPP wouldn't have been as strong as it is. Actually, ena amadutsa kunena kuti even imene timaponya voti, mutha kuona kuti sikuti anthu amavotera DPP kwambiri, amavotera Mutharikawo. That's why mutha kuona kuti even mmalo mmene MCP amawina ngati ma MP, pa president anthu amavotera aMutharika. Now anthu akumaganiza DPP beyond aMutharika, past the Mutharika brand, nkumaganiza kuti ikhala DPP ya mtundu wanji as a party. You still wait for the convention to start having that discussion, kapena it is important to be already planning kuti, guys, how do we move forward beyond the Mutharika brand, kuti aMutharika is now out, is DPP the same without him? If the answer is no, how do we make sure kuti while he's still around we must maximize his availability and presence and impact to continue building that brand beyond him? Yeah, titha kunena kuti pakadali pano chipani cha DPP chili strong ndithu, kutengera kandi ma numbers amene tinaonanso zisankho zapitazi, ndipo kupita kutsogolo kuno nkhaniso ikhala yomweyo kwambiri. Tikamati chipani ndi cholimba, zinthu zina zimatengeranso kuti ma structures pa ground munapanga layout motani, kuti uthenga umene ukuchokera ku mtundako ukumayenda motani kukafika pa ground, komanso kuti kuchoka pa ground ipo kodi uthenga ukumakwera motani kufika ku mtundako. Nde tikaona momwe DPP anayimangira Bingu Mutharika, komanso kuphatikizapo momwe akuyendetsera Professor Peter Mutharika, chipani chikuyenda bwino ndithu, ndipo otsatira chipanichi asakhalenso kumadandaula kunena kuti mwina kutsogoloku chizakhala kuti chazilala. Ayi, apano momwe chapambana chaka chatha ndikuti chikupitirira ndithu mwamphamvu kupita kutsogoloko. Professor Peter Mutharika akadzanena kuti sakudzayima nawo mu 2030, wina aliyense otsatira chipani adzangokhala pambuyo pa munthu amene ku convention adzatuluke kuti wasankhidwa ngati mtsogoleri wa chipani. Mafunso ambiri amene ndikukufunsani apa, ndikumakufunsani based your expertise as an analyst, I know simayankhulira chipani cha DPP, so I just want you to understand why I'm asking you. Ngakhale mwasanduka a politician, but you have this background ya an analyst, so I'm taking advantage of our chat chifukwa lina aliso ndifuna ndikufunseni, and ili ndi limene tikuliona kunjako, amene tikumayang'ana zinthu, kumaona kuti kodi a Mutharika ndi a vice president awo a Jane Ansah akukhazikana bwanji? Inuyo pano pamwalowa mkatimo ngati a politician, koma sindikuyiwala chipewa chimene mwavala nthawi yayitali ngati an analyst. Mukuziona bwa? Pa funso limenelo ndizovuta kuti ndikepo mlomo, makamaka pakuti pakadali panopa ndili mkati mwa chipani cha DPP. Nde nkhani zimenezo ndi zikuluzikulu zimene zili ndi anthu amene atha kuziyankha bwino. Komano ine momwe ndanenera, kwambiri chidwi cha ine ndikungophunzira kuti kodi chipani pa ground chimayenda bwanji, ngati ku district, kaya ndi ku region kumeneko, ndi kumene kuli chidwi changa. Anthu amene angayankhe za kumtundako alipo ndithu, ndipo kukhala kulakwa kuti ndiyikepo mlomo pa zinthu zimene anthu amene angalankhulepo bwino atha kutero. Wanakhala ubale ukuyenda bwino, mukanavomera ine kuti akuyenda bwino. Mmene mwaliyankhira funsomo, ndikuziwa yankholo, ndikuti ndalimva, so sindikukakamizani, koma ndalimva chifukwa ubale ukanakhala kuti ukuyenda bwino, sizinakavuta. Ayi. Chinthu chabwino, abwana, sichifuta kufotokoza. Ayi, ngakhale Banja lathu likuyenda bwanji? Ah, ineyo sindingayankhepo chanyi, mangozati ameneku zayambika. Ayi, apo ndo Labwino, chief, umangona aona ni zithunzi, nali ndi ana anga apa, nali ndi akazanga apo, nanapo tikumpsompsonana. Koma ngati anthu akumaona kuti aliyense akuyendera yache, ndekafusa imavuta. Ayipe sitiyankhulapo, umangoziwiratu kuti zayambika. Ayi, apo ndo kuti kukhala nokuzimvetsa molakwika kwambiri, chifukwa zingofunika kungozika zinthu mu perspective ndithu, kuti funso limenelo alipo anthu amene angakwanitse kuliyankha, makamaka ankati mwa chipani cha Koma iwo ana DPP. analyst, political analyst akhala Ayi, panopa koma a vice panopa president ndabwerano ngati yes, member wa wa DPP. DPP. Yes, a vice president akhala almost 5 months sakupasidwa ntchito ina iliyonse. Ofesi yawo ndi ya delegated, palibe zikufunika kuti achite delegate. Tikamaona ngati zimenezozo, ndithandizeni bwana, inu mukuziona bwana? Koma zimenezo zomwe ndanena kale kuti zili ndi anthu ake amene angakwanise kuziyankha, chifukwa tikamakamba za president komanso vice president, zili ma office ngati kandi ku OPC komanso kandi ku office ya vice president kumene amene atha kufunsidwa ndikunena kuti kodi chikuchitika ndi chani. Komano pakadali pano, momwe ine ndili pano pa, ndizovuta kuti ndinenepo kuti zinthu zikuyenda motani. Pakakhala kuti zipani zalowa mboma, pamakhala zinthu zina zimakhala ngati zachinsinsi choncho. Ndimene zimene kukhalira kuti zinthu zina zokuti mwina tizibwera poyera nkuwauza Amalawi bwinobwino kuti izi zikuyenda chonchi chonchi, koma timazazika mwachinsinsi. Chifukwa chani? Sitinganene kuti pali zachinsinsi kuti bwanji, koma china chilichonse mwina chimadziwika potengera ndi nthawi. Chimodzimodzi m'banja, si zina zonse zomwe anthu makambirana m'banja zokuti ana amatha kumazidziwa. Koma chachikulu ndingalankhule nchokuti chipani cha DPP chili bwinobwino, ndi champhamvu ndithu, ndi chogwirizana, osalephera zinthu zambirimbiri zolankhula chipani chikakhala kuti chili mboma. Koma kwa otsatira chipani, asamakhale ndi mtima odankhawa kuti kodi kukuchitika motani. Chachikulu chidwi nkungoonetsetsa kuti atsogoleri amene tili nawo kodi akutithandizira kuyendetsa dziko lino motani. Tikamati tikudzuka, zinthu zomwe tikuzifuna pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku zikupezeka. Zinazi zimangokhala chabe, chizungu timati background noise, zimene sungazisiyiretu, koma chachikulu kungoona kuti dziko likuyenda motani. A Mkhutche anali a political analyst. Maplani athera, aona kuti mani ndilowe DPP. Timing yawo, aona kuti DPP ikuilowa kwabwino mpamene ili mboma, chifukwa kumene kumakhala mapwevupwevu kutha kwa shasha. Ayi. Shasha watatu. Ayi, ine ndisanapanga chiganizo cho lowa ku chipani, ndakhala ndikugwira ntchito zochuluka ndithu mbuyo. Ndagwira mabungwe osiyanasiyana, maudindo aakulu ndithu, ndapangako ma consultancy ochuluka. Ndine munthu ophunzira pandekha pomwe ndili pano, so ndachita zinthu zochuluka pandekha. Kupita kundale, chifukwa ngati momwe ndanena poyamba muja, inali ganizo lonena kuti ndinaliyikapo kalekale, ndipo nthawiyo inangokhala kuti yafika. So sikuti kungopita kuti ya tikazione kuti ziyenda motani, aa. Tikamalankhula pakadali panopa, moyo wanga uli bwinobwino, kutengera ndi ntchito zomwe ndazigwira mbuyomo, kaya ndi zokhuza ma consultancy, zonse zili bwinobwino. Kungopita uko chifukwa chokuti nthawi chafika, tikazione zinthu pa ground momwe zimakhalira. A Wonderful Mkhutche anabwera mu Times Exclusive, mmene afunsidwa mafunso ambiri ngati a political analyst, komanso pamene chiganizo chawo adapanga mu February 2026 kuti alowe mu DPP. Munthu atayiwala zonse zimene mwayankhula pano, mufuna kuti atenge uthenga wanji umene munabweresa lero kwa Malawi, komanso mwina anthu amene amasatira chipani cha DPP? Kamera yanu ndiyo wana, muyankhule nawo amenemo. Ah, zikomo kwambiri. Ine anthu ntakuwauza kuti inde, ndinalowa chipani cha DPP, ndipo kwa iwo otsatira chipani cha DPP adziwe kuti chipanichi ndi cholimba ndithu. Tili ndi mtsogoleri amene akuzindikira kuti choyenera kuchita ndi chani. Pakumakhala zolankhula zochuluka, kunena kuti iye mwina a president sakuyenda, sakumafika uku ndi uku. Zolankhula zimenezi zingochitika chifukwa chonena cha experience yathu ya mbuyo, kuti mwina president amangopezeka pena paliponse. Koma president amene tili naye pano akuzindikira kuti dziko litha kuyenda ndithu bwinobwino atangokhala pamalo pena pake nkumangopereka ma direction. Ndipo taziona miyezi yochepa yapitayi, zinthu zayenda bwino ndithu ku nkhani zochuluka, kwa zinthu zina zomwe zimativuta miyezi yambiri yapitayi. Ndiye pamapeto pake nkungozindikira kuti ine pamene ndalowa chipani cha DPP, inali khumbo langa kuti ndalowa kuchipaniko kuthandizana ndi anthu kuyendesa chipani chathu chokondeka. Komanso kwa iwo amene atsalira mbuyo ngati kuti ndi ma political analyst, ali ndi ntchito yayikulu yoti agwire. Amvereni, osaonera ngati kuti anthuwo akuyankhula mwina mofuna kukondera chipani china chake, ayi. Ngati momwe ndanena, wina aliyense amakhala kuti ali objective ngakhale ali ku chipani. Ndiye chomwe angagwire anthu ndichonena kuti ndale tazilowa, tatiyeni tigwirane manja kuthandizira ndi atsogoleri a mdziko muno, kuti tithandizane kupitisa patsogolo. Chifukwa chachikulu chomwe timakhala ndi ndale ndikuti tikamati tikudzuka, tikhale kuti tadzuka malo abwino, tadya zakudya zabwino, komanso pokagona zikhale zimodzimodzi. Ndiye zonsezi zitha kuthandizira pamene ifeyo ngati Amalawi titagwire ntchito bwino limodzi ndi mtsogoleri wathu, Professor Peter Mutharika. Ndathokoza kwambiri, bwana Mkhutche. Zikomo kwambiri. Ndithu mwatilemekeza. Ndathokoza. A Wonderful Mkhutche amene ndi andale amene wawa kuchokera ku chipani cha DPP, koma iwowa akhala ndithu akulankhulapo kwa nthawi yayitali pa nkhani zokhudza ndale. Nde leroli tidafuna tiwayitane kuti timve kuti kodi transition kuchoka ku political analyst kupita ku politician yayenda bwanji, ndi nkhani zina zochuluka zimene takambirana. Tithokoze amene amajambula program imeneyi, Kondwani Muhone, Francis komanso Howard Zingomvera, komanso kuthokoza ma sponsors athu a Rainbow Paints. Dzina langa Wonder Msisya. Mwakoma nonse and goodbye. While others sleep,